anyore eriogo nyagitari. Lakini oyo gachirete, gatomire gochia korigia entoki? Eriogo. Inkoboria omogavana, oteba ng'a nkong'ainere rinde. Mariogo nare chinyagitari? Moiraneri buya aigwe. Mbara nare chinyagitari? Wewe Nyaribo, wewe bure sana wewe. Wewe bure kabisa. Motebe ng'a Nyaribo, wewe bure kabisa. Naye kwagerire omwana o Justin asirire igaa. Wewe bure sana wewe. Onye ndiria atobekerete amariogo chinyagitari, onanga mwana oyo tasireti. Lakini egasi yaye ere, chibesa gingotoma korwa Nairobi, bakobati baire gose bakoira. Onye mware korigereria engaseti abwo na onde obwate engaseti na mosome engaseti yoka. Erigete rero ng'a siringi mia mbili na sita million, 206 million, gochia ibere korwa ecounty aa. Motare gosabera abana aba baminto, abana aba bakorokwa aba MCA, totare kobeka amagoro inse aria bakwekwa. Motare kobeka amagoro inse efaili eye esoke na inche nindatenenie omomura oye eseneti aria gaki. Nimotenenie buna nabeka monda iga aria aria na inche ndamoborie amaswali. Motare gosabera aba MCA aba, etare gotiira na inche ndamoborie amaswali. Ekiagera noe noe ne eripoti y'omoodita yoka. Bore fake. Nkaira baka eseneti nkae committee ng'a orokia omominister obwoyo. Nkomokobani tore tokomotebia ng'a bono chibando buna riria teri gochikoba, eserekari egocha gocompensate abanto ebae chibesa. Ribaga nyaribo ominto nere agotenena akure korwa Nyamira, buna obwoyo mboiyo, orangerie estatement ng'a ng'a bono tiga ndere okong'a omogeni nkoira are obogabana. Kwani obogabana nobwaye? Obogabana nobwaye? Gose inwe mogocha gochora? 2027 ng'ai mokoto mokomotoma gochia? 2027 ng'ai mokomotoma gochia? Nyaribo upende usipende 2027 abaaki chikura nabwo aba. Abaaki chikura nabwo aba. Bono moroche nachire koreria abana aba, onye mwaroche estatement aruete, nachire koreria abana aba. Nyaribo nkoboria are, ng'a inki gekoera okong'a omogeni okoenda gwachia koa abanto pore amatanga? Kwani mbobe gocha koreresia abanto amatanga? Aye onye gotaete nyaribo, aye ikaransa obisi omwana ominto igo buna ore abwo. Naende tari gochia gonta ng'a gokorwa Nairobi na gwaetera obisi yane, gwasainia egetabu visitors book, kwairana gochia Nairobi. Obisi yane inche nese abanainchi igaa. Aiga nao ngocha nanyore amang'ana. Ase igo tokomosaba Gavana Nyaribo wewe, ufanyie wananchi wa Nyamira ka kazi. Na kama unalala sikia sauti yao kutoka Risa. Wamezungumza. Naende gwatara iga nario okomanya nki kegendererete ase eground aa. Ah, naende nkoragokori tore bado. Bado! Bado! Bono mbegete e-t-shirt wewe tutasukumana na wewe sawa sawa. Tutasukumana sawa sawa. Mosacha oria namokunire. Gose negoti yoka namorusetie igo osoire gokura. Naende buna otete ng'a tinkomosamoni, tena mwezi huu takurudisha Nairobi pale. Naende bono nkobwati tore kera egento buna oibete tunafuata. Togochanda abananchi ba Nyamira igaa, alafu omanye gototebia ng'a kwanorire. Okonorwa tari korokwo twagotomete ofisi. Tokoba omogabane ore kilo mia moja sarasini na tisa, abananchi bare kilo sitini. Eh? Kwa hivyo wale watu mko hapa wa magazeti, niongee kwa Kiswahili. Sisi tunaomba ile tume ya kupigana na ufisadi iangalie zile ripoti zimeandikwa na Auditor General. Auditor General amesema hata basari ile gavana amesema amepatia watu basari, hakuna. Ukienda Nyambari ya shule ni shule ya vijana, lakini gavana anatuma majina ya wasichana, ati ametuma basari ya, ya msichana Nyambari. Kuna, kuna wasichana wanasoma Nyambari ya boys. Wewe bure sana wewe Nyaribo, wewe bure, wewe bure sana bwana, na tutakuwa hatutakupa amani bwana. Wewe ulichaguliwa ufanyie wananchi wa Nyamira kazi. Hata ile pesa ilitumwa ya kusaidia wakulima ya Agri huyu gavana na tunamwambia awe na usimamizi bora wa pesa ya wananchi katika kaunti ya Nyamira. Na ukizungumza, acha kuzungumza maneno ya watu, eleza wananchi umefanya kazi gani. Atuti.